Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi allafa baina qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allazi ursila kaffatan linnas wa rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil mursalin, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tuti' kulla hallafim mahin, hammazin masya'in binamim, manna'in lil khairi mu'tadin asim, utullin ba'da zalika zanim. Sadaqallahul azim. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, khususnyo angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama suluah bendang dalam nagari, pemuka-pemuka masyarakat, pemuda-pemudi, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dari ayat yang kito baco tadi, terkanduang sembilan macam larangan. Di dalam Islam, larangan wajib dihindari, haram dilaksanakan. Diawali dengan kato-kato la, kalimat la. La tu baarti jangan. Al-aslu fin nahyi lit tahrim. Yang asal bagi larangan itu untuk haram. Baarti sia nan mangarajokan iko badoso. Yang haram badoso mangarajokan, bapahalo maninggakan. Dari ayat itu, sembilan macam yang dilarang iko berhubungan nampak dek awak dalam pergaulan kito sehari-hari. Mari kito caliak dan kito uraikan satu persatu. Wa la tuti' kulla hallafin mahin. Yang nomor satu dilarang, hallaf. Hallaf artinyo basumpah, manyumpah, basumpah-sumpah. Sumpah dalam Islam buliah. Baiak sumpah itu untuk manguaikkan kabanaran awak, baso awak indak mangarajokan, atau sumpah untuk mambuktikan baso awak iyo bana babuek yang baiak, atau sumpah pangakuan dalam manghadapi atau mamikua jabatan. Sarupo yang kito alami di nagara awak, bagi pejabat-pejabat yang baru dilantik, sabalum malaksanakan tugas harus mangucapkan sumpah dulu. "Demi Allah, saya bersumpah tidak akan memberi, menerima, atau menjanjikan suatu apapun dengan dalih apapun dan kepada siapapun yang ada kaitannya dengan jabatan saya." Nah, itu pangakuan partamo untuk manjadi benteng nanti dalam bertindak. Mereka lah basumpah, indak akan berbuat sesuai dengan isi sumpah itu. Walaupun barangkali ado juo ciek-ciek yang makan sumpah. Di samping itu, ado tingkah laku manusia nan suko basumpah. Umpamonyo pedagang, batanyo awak, "Bara baju ko salai, Pak?" "15.000." "15.000 se baanyo, Pak?" "Haram, dak dapek pokok. Haram, haram, haram. Badoso den." A guno disabuik haram, padahal urang mintak kurang, amuah awak manjua atau indak. Kok amuah jua sajo, kok indak anti, manga basumpah-sumpah lah mangecek haram. Atu ucapan haram-haram baitu, basumpah-sumpah model itu dilarang. Dilarang, karano awak bukan dalam parjanjian, bukan untuak maikek sasuatu, mambuktikan kabanaran awak. Urang tu kan indak mintak awak basumpah. Atau suko manyumpah-nyumpahi urang. Kadang-kadang anak nan baulah, mati lang. Tayangkanglah kau, tumbuak patuihlah kalian, pantak kolera tangkok harimau lah, nan ka digiliang oto jo lah. Ah, itu sumpah-sumpah yang seperti itu dilarang di dalam agamo. A gunonyo awak basumpah-sumpah? Dan a gunonyo sumpah itu panguekkan pambicaraan awak, atau dek lah candu atau tagiah? Ha, tamasuak ko perbuatan lidah yang salah, afatul lisan, nan marusak perbuatan lidah atau amal-amal lidah. Hindari ko, bapak dan ibu-ibu. Labiah rancak awak basiluruih. Sabab akibat sumpah ko gadang. Kalau memang awak sumpah-manyumpah, atau kito basumpah, indak basuo manuruik sumpah itu, tu mesti dibayia kiparat. Dalam Islam kan ado kiparat sumpah namonyo. Nah, kalau kiparat indak dibayia, kebetulan awak sudah basumpah, terbukti sasuai dengan sumpah awak, nah, itu bahayonyo gadang. Ndak dapek nanti kito bayia di dunia, di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala mandatangkan azab atau siksaan kapado kito. Ikolah manjadi kecek harian kadang-kadang. Walaupun ado sacaro saloroh, muda-mudi, sumpah demi Allah, den bajanji kawin jo kau. Kok indak bisuak, jan ditarimo den dek bumi, disambuan dek bumi kalua kalau den lah mati nanti. Murah amek mangucapkan sumpah model itu. Kalau iyo beko ndak jadi kawin, baa? Disambuan dek bumi, baa jadinyo awak? Atau suko manyumpah-nyumpahi anak, suami, istri, sarupo nan bakecek tadi, matilah kau. Angkau iyo matinyo, baa kan? Nah, baa ka awak? Kok dak paniang, kok dak gilo awak sudah itu. Ni dibiasokan perbuatan atau ucapan lidah tu nan baiak. Umpamonyo zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Kan itu ndaknyo nan ka dibaco. Banyak zikir nan ka dibaco, banyak ucapan-ucapan elok nan ka disabuik, daripado mangucapkan kato-kato nan buruak tu. Apo lai yang basangkuik dengan sumpah-manyumpah. Dalam pergaulan, dalam perdagangan, dalam bajanji, dalam perkawinan. Nan labiah bahayo, nan labiah buruak, ado. Lah jaleh iyo inyo baitu, basumpah juo. Ha, lai ado urang maambiak pitih den di siko? Ndak ado. Alhamdulillah, tumbuak patuih den. Padahal iyo. Ha, iyo inyo nan maambiak, nyo lah tumbuak patuih, alhamdulillah. Ajo ka dibayia tu. Ha, jadi kalau iyo ka basumpah, iyo sumpah nan baiyo bana, wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah, demi Allah, demi Allah, saya basumpah, begini, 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 begini. Tuhan kan acok jo basumpah dalam Al-Quran, "Wal asri, wal laili, wat tini, waz zaituni." Kan banyak sumpah-sumpah. Kito pun buliah jo basumpah, tapi batampek-tampek. Yang dilarang dalam ayat tadi, sumpah-sumpah nan indak manantu. Ko tamasuak karajo atau parbuatan lidah, dek lidah ko barangkali indak batulang, murah-murah sajo manyabuik. Kadang-kadang nyo apak-apak dan ibu-ibu, kalau awak caliak lidah ko, iyo agak barek, barek pado oto lai. Ado oto parah tronton tu 25 ton muatannyo. Barek oto ado lo agak 10 ton, 35 ton. Kalau nyo manurun di pandakian tinggi, sarupo Singgalang Kariang Padang Panjang tu, bara juo ka barek oto, ditakan rem. Rem tu paliang-paliang bareknyo agak 25 kilo nyo. Sadangkan oto jo muatan 35 ton. Dengan rem nan 25 kilo, bisa baranti oto nan 35 ton. Tapi lidah awak kadang-kadang bara bana barek. Nan ma nan barek lidah pado badan? Ado badan bareknyo 60 kilo, lidah paliang-paliang bareknyo saparampek on atau saparampek kilo. Dengan badan nan 60 kilo, indak tarem-rem lidah nan satangah kilo atau nan saparampek kilo. Kan iyo barek lidah pado oto tu. Pikia-pikia, mako yang parlu lidah ko amalnyo zikir nan parbanyak. Zikir, doa, tasbih, tahlil, tahmid, dan lain-lain amal-amal lidah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nomor satu, sumpah, basumpah, manyumpah-nyumpahi, dan sumpah-sumpah indak manantu, kecuali sumpah yang diizinkan di dalam agamo Islam. Dilarang. Nan kaduo yang dilarang, mahin. Mahin ado duo arti. Partamo, mahin baarti awak maraso hino, maraso randah, maino-inokan diri. Di dalam Islam, kalau awak urang bariman, ndak buliah. Kito ko tinggi, dimuliakan Tuhan. "Walaqad karramna bani Adam," Kami muliakan anak cucu Adam. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," Kami ciptakan manusia dalam bantuak yang seindah-indahnyo. "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun," jan kalian maraso ino, jan kalian marandahkan diri, maino-inokan diri, jan pulo maraso rusuah, sedih, kecewa, frustrasi. Kalian nan paliang tinggi, kato Tuhan. Kalian nan mulia dengan syarat beriman. "In kuntum mu'minin." Manga awak ka maino-ino diri? Sadangkan dalam satu hadis diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andai kato kito urang beriman, umat Islam yang bana-bana beriman, bajalan awak di satu jalan atau di ateh jambatan, basalisiah awak jo urang yang non-muslim, jo urang nan indak saagamo jo awak, nan indak Islam, jan sampai kito maelak, bialah inyo maelak. Nah, tandonyo bumi ko diwariskan untuak awak. Yang dianggap mulia, yang dipandang mulia dek Tuhan, kito urang yang beriman. Manga pulo awak ka maino-inokan diri, ka marandah-randahkan diri. Sadangkan Tuhan juo mangatokan, "Annal arda yarisuha ibadiyas salihun." Bumi jo isi-isinyo diwariskan kepada hamba-hamba-Ku yang saleh. Nah, kan berarti awak yang berhak. Awak yang disuruah, nan dianjurkan untuak mawarisi, mampusakai isi bumi ko. Ha, jan sampai maraso randah, maraso enteng, maraso kecewa, dan maraso ino dari makhluk-makhluk lain. Baitu pun, awak indak buliah malakukan parbuatan-parbuatan hino. Di sampiang awak indak buliah maino-inokan diri, atau basifat MC, juo indak buliah mangarajokan parbuatan yang hino. Saluruah parbuatan maksiat, parbuatan keji dan mungkar, itu namonyo parbuatan randah, parbuatan hino, keji. Nan suko ka nan keji tu sia? Nan suko ka nan buruak-buruak sia? Nan makan makanan-makanan yang rusak-rusak, nan buruak-buruak, nan manjajok-manjajok, kan ndak urang. Nah, di antaronyo nan suko si An itu. Si anjiang kan, atau ayam, atau makhluk-makhluk lain. Tapi nan kito manusia, khusus awak urang mukmin, nah, kalau makan halalan thayyibah, yang halal, yang baiak. Halal iyo, baiak iyo. Dan dilarang mandakei, mangarajokan parbuatan yang dilarang. Karano yang dilarang itu keji. Nah, nan dilarang itu mungkar, nan dilarang itu manjajok, perzinaan, perjudian, minum minuman kareh, batanuang, dagiang babi, dagiang-dagiang binatang nan indak buliah dimakan, itu jan didakei. Karano itu tamasuak parbuatan atau karajo-karajo yang manyababkan awak hino. Sabab kehinaan nan tarjadi bagi diri awak juo disababkan oleh tingkah laku dan parbuatan awak. Kalau nan ino kito buek, tantu otomatis awak ino. Nan buruak kito buek, bararti awak sato jo nan buruak, sakelas jo nan buruak. Tapi cubo nan elok, umpamonyo seperti sifat sabar. Kalau awak mangarajokan punyo sikap sabar, innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang sabar. Bara ka mulianyo awak, Allah badakek jo awak, basamo basarato di sampiang awak. Kalau nanti kito umpamonyo badagang, jujur, luruih dalam badagang, at-tajirus saduq kahataini ma'iya fil jannah, kato Nabi. Pedagang yang jujur, badakek kamar jo ambo di sarugo. Ha, kafilul yatim, pamaliaro anak yatim, juo badakek kamar jo ambo di sarugo. Tu tandonyo parbuatan ko mulia. Dek parbuatan ko mulia, awak dimuliakan Tuhan, badakek jo Nan Maha Mulia. Rasul mulia, Tuhan mulia. Karajo nan diredoi oleh Allah dan Rasul, bararti karajo itu manjadikan awak mulia. Ini dilarang mainokan diri, mangarajokan parbuatan-parbuatan randah, perbuatan-perbuatan hino. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin muslimat rahimakumullah, itu juo bagantuang kapado tingkat agamo nan ado dalam diri awak. Tingkat agamo, tingkat iman, kayakinan nan ado dalam hati awak. Kalau agamo awak tinggi, iman awak tinggi, salalu badakek dengan Tuhan yang Maha Tinggi, tantu nan kito cari nan tinggi-tinggi pulo. Nan kito usahokan nan rancak-rancak pulo. Jan lai ka mangarajokan nan buruak, badakatan bagaul jo urang buruak, so ndak amuah awak. Sabab Nabi mancontohkan baitu. Contoh urang yang bagaul jo urang nan baiak, samo jo urang dakek urang manjua minyak harum. Tagak awak jo urang manjua minyak harum, sakalipun awak indak mambali minyak harum, tapi baun itu bisa jo singgah atau manimpo badan awak saketek, sangko ati urang awak lah harum pulo. Tapi contoh urang bagaul jo nan urang buruak, samo jo urang dakek tukang apa. Walaupun awak ndak sato maapa basi, ha, ndak sato manokok basi, tapi baronyo inggok di baju awak, jo baun busuaknyo pun baitu jo, lakek ka badan awak. Ha, iko dihindari, jan sampai kabiasaan. Sabab kalau lah jadi biaso, ako bahayo. Umpamonyo awak di Padang, kalau pai kito sakali-sakali lalu awak di Simpang Aru, di situ kan ado pabrik karet. Di awak nan sakali-sakali masuak, sakali lalu, batutuik iduang. Ndak tahan dek awak mambauni baun karet nan bagitu busuak. Tapi bagi urang nan tingga di dalam, nan bakarajo di pabrik, minum cindua, makan sarikayo di ateh gatah, di ateh karet tu ndak baa dek baliau. Dek lah biaso iduangnyo lah mada. Atau urang mambuek tarasi, jauah jo sakilo jarak awak jo urang mambuek tarasi, raso ka pacah iduang. Tapi bagi nan mambuek tarasi, bialah baselo nyo di dalam, duduak tidua di ateh tarasi tu aman sajo, dek lah biaso. Baitu pulo urang yang berbuat jahat, urang mambuek buruak. Kalau awak lah ingin mambarasiahkan diri, manghindarkan diri dari perbuatan-perbuatan yang buruak, sakali sajo awak babuek malu, sagan. Bairiang awak jo padusi, kebetulan indak padusi awak, nampak dek urang sangaik malu awak, walaupun indak disangajo. Tapi bagi urang nan lah biaso babuek jahek, dipaciaknyo anak gadih urang di nan rami biaso, sudah baliau. Sabab dek lah biaso. Tu perbuatan hino paralu kito jauhi. Kemudian, ado hino tu dengan arti mainokan urang. Nah, awak yang maino urang. Kalau awak maino urang, bararti dipandang remeh urang ko di awak. Sia bana awak. Sadangkan dalam Islam, ndak ado beda satu samo lain. Ndak ado perbedaan urang ajam, urang Arab, urang kulik putiah, urang kulik itam. Yang mambedakan awak adolah takwa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sampai turun ayat atau surah Abasa wa Tawalla, itu bukan bararti Nabi salah, tapi untuk ajaran ka awak. Pernah tamu datang, tamu hebat-hebat, urang gagah-gagah, urang santiang-santiang. Nabi malayani tamu hebat-hebat itu, datang pulo tamu urang buto. Tamu nan buto ko kurang diacuan Nabi saketek. Dek Nabi kurang maacuakan tamu nan buto juo, berang Tuhan. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Indak buliah urang dipandang remeh. Alun tantu mantang-mantang urang tu buto, mantang-mantang urang tu pengka, tengkak, kulik itam, randahnyo di sisi Tuhan, alun tantu. Yang mulia di sisi Allah bukan bantuak nan gagah, tapi takwanyo yang hebat. Inna akramakum indallah atqakum. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, wala ila amwalikum, wala ila auladikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah indak mancaliak ka bantuak kalian, ka tubuah nan gagah, ka harato nan banyak, ka anak nan pintar-pintar, tapi yang dinilai oleh Tuhan, hati yang bersih, hati yang berjernih, dan amal yang saleh. Kan itu nan baharago. Di awak jan sampai mamandang remeh, mamandang enteng urang. Apo lai, bapak dan ibu-ibu, kalau ado awak suko maino urang, mamandang enteng urang dalam babarapo hal, babarapo hal pulo, kito dipandang enteng. Sarupo pangajian lah biaso jo kito sampaikan, dipandang enteng ulama, diino ulama, rugi agamo. Dipandang enteng pamarentah, rugi dunia. Dipandang enteng tatangga, ndak dapek manfaat iduik. Dipandang enteng kaluarga, atau karib karabat, awak rugi kasih sayang. Dipandang enteng kaluarga, istri, suami, ndak mancubo nikmat atau kalazatan hiduik. Jan dibuek-buek mainokan urang. Ya ayyuhallazina amanu, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Hai orang mukmin, janlah satu kaum, satu kelompok, satu pribadi, satu keluarga mamandang enteng atau mahino kelompok atau kaum lain. Barangkali yang dihino itu labiah baiak pado awak yang manghino. Dan jan pulo seorang wanita mamandang remeh, mamandang enteng, atau mahino wanita lain. Barangkali wanita yang dihino itu labiah rancak, labiah tinggi, labiah mulia di sisi Allah daripado wanita yang manghino. Ko suatu sikap atau sifat atau amal lidah yo yang dicela di dalam agamo, yaitu suko maino-inokan urang. Suko maino-inokan urang, kadang-kadang mambaliak ka awak. Kadang-kadang mambaliak ka awak. Diino urang, ruponyo balasannyo di Allah Subhanahu wa Ta'ala, macam-macam tarjadi kapado awak. Ambo pernah mangalami urang nan capek manarimo piutang dari karajo maino urang. Karano inyo maino urang lain, ndak lamo sasudah itu, digatok panyangek muncuangnyo bibianyo. Taba. Taba bibia. Alun lamo lai sudah barbuat, tarimo piutang sakali. Kadang-kadang nan bahubuang jo urang ko, kalau urang sakik ati ka awak dek tindak tanduk awak, di ateh dunia, dari pacaliakan Tuhan balasannyo bagai. Iko sifat nan kaduo nan paralu kito hindari, yang haram dilaksanakan. Maraso ino, mambuek karajo ino, dan maino-inokan urang. Yang katigo, kato Tuhan dari ayat tadi, hammaz. Hammaz, pangupek. Wailul likulli humazatil lumazah. Nah, naraka wail, celakalah bagi setiap yang humazah, lumazah, pangupek, pagunjiang. Suko maupek, apo-apo saketek upek, apo-apo saketek upek. Kadang-kadang upek tu disababkan bagai dek buruak sangko, dek suuzon, maupek. Nyo ado tu upek tu tumbuah dek suuzon dalam pargaulan awak sahari-hari, umpamonyo di kantua. Pernah tamu datang masuak ka ruangan bapak kepala. Dibaoknyo aso itam ciek, aso itu gadang, isinyo banyak. Karano aso itu tatutuik, dikabeknyo ujuangnyo nampak dek tamu, dek awak tamu tu. Tamu tu masuak ka dalam. Lah pandang kito lah rusak sajo. Sia tu nan datang? A tu nan dibaoknyo? Ha, sagadang tu kantuang asoi. A tu nan diagiahan ka apak kapala tu? Apo tu? Padahal ruponyo yang datang tamu nan tibo tu mintuo apak kapala tadi. Mintuonyo. Dek awak lah suuzon. Tibo upek. Makan surang se apak tu. Indak dibagi-baginyo ka awak. Nah, kan upek tu. Atau ado urang digatok tabuan atau digatok panyangek, taba bibianyo. Dek bibianyo taba, sambok, mancaliaknyo ka awak. Manga lo ibuk tu manyambok ka awak? Apo nan dibilangnyo ka awak? Apo ati nan ndak sampai ka awak? Manga awak jo nyo manyambok sumandang ka awak? Padahal urang tu ndak manyambok doh, muko nan sambok. Muko sambok jo manyambok kan ndak samo doh tu. Timbua pulo hamas, maupek. Maupek, atau mungkin urang itu sadang panik-panik, sadang sibuk-sibuk, disapo dek awak, ndak tadanga nyo kecek awak, ongeh, mantang-mantang minantu insinyur, ndak amuah manyapo awak lai. Padahal urang tu panik, baupek juo tu, dek buruak sangko. Banyak contoh-contoh lain. Mungkin ado urang sela mancaliak ka awak, mato sela, tantu buruak caliaknyo. Alah maupek dek awak, manga buruak caliak kau ka den? Laki kau den ambiak. Padahal urang tu indak buruak caliak, lah potongnyo model itu. Ko dilarang hamas. Bukan sajo kapado urang lain, awak samo awak pun, bapak-bapak dan ibu, hindari. Kadang-kadang ibu kapado anak, Anak awak lah kawin, lah nikah. Kebetulan di rumahnyo nyo sadang mambangun, kok mambuek pondok, buek lapau-lapau buruak. Dek nyo sadang mambangun, dibalilah batu aia agak sakaruang. Dek ndak dapek pitih paupahan, bajujuang sajo karuang tu pulang. Dek nyo manjujuang karuang barisi batu, induak lah panjang pancaliakan, anak kolera. Sajak ketek awak mambalanjoi, kini lah babini. Sagadang tu bungkusannyo pulang, indak taagiahnyo awak saketek. Padahal nan dibungkuih tu batu aia. Kok diagiahnyo ka awak baa? Itu upek jo baru. Upek, indak amuah urang maagiah, maupek. Saketek diagiah urang, upek. Banyak diagiah urang, upek juo. Indak amuah urang manaiakan pangkat awak, upek. Sabalik se upek. Indak ado urang ko nan lapeh dari muncuang, dari lidah awak. Nah, diupek taruih-manuruih. Kadang-kadang anak maupek ka ayah, ka induak. Induak ayah ndak adie. Si anu tu dibalinyo sarawa gadang, awak ketek. Nyo kakak awak tantu iyo gadang pado awak. Ndak gadang sarawa, maupek jo baru. Minantu ka mintuo, mintuo ka minantu, badan batatangga, dalam bakaluarga, dalam badinas jawatan, dalam pargaulan sahari-hari, suami istri. Itu saluruhnyo paliang banyak, sifat-sifat yang model iko, upek puji. Dilarang dalam Islam. Hamaz namonyo. Maupek, pangkanyo tadi la jo tu. Jangan. Jangan kamu jadi manusia nan suko maupek. Angkok diupek urang tu tasarahlah. Tapi maupek urang, tu yang dilarang. Bahkan tambah jo ayat tadi, wail. Narako wail, celaka. Kalau manusia tu suko maupek. Hamaz. Nan kaampek yang dilarang dalam Islam, masya'im binamim. Masya'im binamim, urang nan suko mancaci dalam parjalanan sahari-hari, bajalan kian kamari untuak mancela, mancaci, mamburuak-buruakan urang sajo karajonyo. Ampia samo jo nan dateh tadi, itu jo mahin tadi, tapi ado beda saketek. Urang ko salah sadonyo. Caci maki sajo. Iko memang sikap buruak, tapi lah biaso kito mangarajonyo, bapak-bapak dan ibu-ibu. Luqmanul Hakim, manurut riwayat, kan parnah nyo mauji. Dibaonyo anaknyo bajalan sahakali. Anak surang, anak ko namo Aslam, Luqman, dan dibaonyo kudo sikua. Taroklah nyo tingga di Padang, bajalan arah ka Padang Panjang. "Nak." "Yo, Pa." "Malah bajalan awak." Luqman bajalan, anak bajalan, kudo bajalan, bajalan kudo, bajalan bapak, bajalan anak. Alah sarantang pajalanan, duo rantang pajalanan, masuak katigo rantang panjang, kiro-kiro tibo di tabiang, nampak dek urang, ndeh, hongoknyo urang tu lai. Amuahnyo bajalan kaki, sadangkan kudo lai. Kok naiak ka ateh kudo ka dia, kok ndak surang bagai, kok ndak ayah, kok ndak anak. Tadanga dek anjang. Baa, Pa, baa nyo urang? Dicelanyo awak, dicacinyo awak, manga awak ndak naiak ka ateh kudo. Abih ko disuruahnyo anak naiak. Nah, awang lah naiak ka ateh kudo lu, bialah apak bajalan kaki. Lah nak maracaklah anak ka ateh kudo. Nan ayah bajalan kaki, Luqman lah bajalan pulo. Sampai kiro-kiro ka Lubuak Buayo, nampak pulo dek urang. Deh, urang mantang-mantang sayang jo anak. Anak naiak kudo surang, awak marasai bajalan kaki. Banyak urang nan baranak, ndak saroman itu bana. Nah, turunlah anjang. Tadanga dek ang, a kecek urang. Nah, dicacinyo apa? Baa mako ambo sajo naiak kudo, apa indak? Kini tuka lai. Apa naiak kudo lai, awak bajalan kaki.